Күтүкүннен күндүз тиячилер бит, онун көрөчүлөр бит, өрүү баларын курдук Бучанска биге радио бытагас эфире. Сакы көрдүрөн хитинелер национальный компания бу эфиригер колбонур. Бүгүн биге айар бөлөк бит, режиссёрдар Екатерина Голикова, Николай Степцов айдын, онна бириги тачыта Альбина Тарабупина. Бу кабаргытын саскы үтүү күнүнөн агардыли бит. Бигин роппутугар үтүү көз бар. Ол бетер история сахарбыт листерин арайталан, биге сайды бытыгар республика бит. Туру үлехит жоннургар күз көмө сайдыга терек болбу жоннур бутун үететер, бигеха үтүү көз бар. Олортон бир үтүү колу бурун бүгүн биге ага сефир битиге кепсех бит. Ол курдук өсөтчөлөргө себеске булас, олуктун мутун кенне. Бигеха үрегарийни сайыннарыга. Сахарин отчотогу Бастакы үрегири наркома Иван Николаевич Жирков тугунан кинятын үетити тугунан бүгүнгү бириге кепсех бит. Онан бүгүн биги студиябытыгар Иван Николаевич Жирков Канру аймактарын ыңыран олоробут. Тыктабыллах Людмила Горовна Слепцова. Эн кинеха сиен балта болагын Иван Николаевичка. Оноттон биге иген бу республика культуратын туйгунун Котугулу Лиңи федеральный университет ветеранын быгытынан оноттон Россия үрдүк өрөктөнүн бочоттах үлөхтөн быгытынан билинебит келбеккер мактал Людмила Горовна. Итени бүгүн биги студиябытыгар эми Иван Николаевич Жирков Канру аймага Жанна Петровна Григорьева национальный библиотека периодикага салатын үрөхтө биги студиябытыгар жетти. Дароба Жанна. Дароба дарын. Же бу эге уру Канру кигет аймаккыт Иван Николаевич Жирков отчолорго те Улан көрдөккө интеллигенция бир бастын кетете боллади. Кине атын оттон бигити Уюнскайы, Баярова, Донскойы кытты бирге аттыбыт. Тоо тенник жыс болталыбыты. Истеячилерге, көрөчүлөргө же баалыста Людмила Горовна сырдатыкка. Каз бирде аймакка томус туттар кегилер. Оны ситим салгыр кеги бар болар. Бир аймакка бу томус туттар кегибит Иван Николаевич Жирков. Кени тыгынча 931 сыллактан 37 сыллакка дери Саха СССР үрагыр итеген наркомын комиссарынан хыджар. Яцик члена Оюнскайы Мосовы гытары тевис тенге бирге үктөнөн үлели хеджибит. Бу Иван Николаевич сүрбет ёт састах кеги Бульгар улахан эппетнистяк үлени жайбыт, онна салайбыт. Оны мен кене биографиятын, Иван Николаевич биографиятын, икки тыхынча сетте хыллаха, кене сүз сахату оларыгар, Иван Жирковтен бы кенеге тахар бұппыт. Бы кенегені жа тахарар бұтыгар, бичик кенеге издательствытыгар, бұ республика кен туттар жоннора денсигерияға. Бұл кенеге тахарарға архивынан, үлелі хыджан, библиотеканнан, музейінан хыджан, үйрәп бепіт бұ. Мен хүрдәғын ден кен тұтынным Иван Николаевичтан. Бұл хүрбет өт састақ кейі түгілі ләбіті. Кені әдер басывық қағықы редактор. Советская партийна школақ завуч. Аны боллағына, онына үті бүтін Россия дүнен білі өрәқтәйін программаты «Всё обуч» ден программаны олыққа келерерге. Қағыттары, орты анал үйрақ заведенияларын терьерге, осколаға үйренер пособия, онына главный бир улахан өсті үңгөте демін, Саха государственный пет институтын терьерге жа, кені ола жаханнан үлелі әбітке әбіт. Оны бігі болағаны мен оғырдақ біне медиа мұттан, әжей біттен, аны қылайымнаттан еген ұрыт ғитар әрдақ бітіне, Улох хаңыр баттар еді. Қайда қара беге аймаққа бұлыргытын. Этан ұчылы етаққа табу еті тема болар еді. Онтан кенеге деол еті кенеге тахарары үйреті хайжан көрбітім доғар. Бүкі хебетін тұрыскиз, националист, японский шпион, онна самурай, враг народа ден олақ күлімой берен қаяқта біттір еді. Онтан күттананар еті білет әргеділі беге жоннар бұт олох. Улахандык туугулу аймактагын ула хаңырбат кеп себет этилер. Онуттан билген үйебит уларыян, историяга сыгымыт уларыян, же хаңаттан үйретен, же бу икки тыхынча хетте хыллаак Иван Николаева хаңы арыйдыбыт.
Бо арыер бытыгар, конечно, ула эдеем өңөте Анна Николаевна. Кине бу кине туғынан сырды көйді біл иджа кәлін. Бу сүй сағын бұға толор дері иджа ғырытта. Онына барақтата бұ ұлыңы үй әт тоғыз күнігер бұйыл. Сүз сағын тоғы 15 күн болан баран. Оны жа істәшілер, күрәчілер өйдер болықтақтар. Бегеме телевизорынан, радионын ұрдатан тұрабыт. Анна Николаевна Жыркова ден. Бұ сүз сағын толан баран. Бұ бұйыл сыл ханата ұлыңы үй гәде. Олықтан тұрабыта кені бәдін кемігер алампаны көрбіт. Алампаны ұ қарағынан әт тылынан көрін, кәпсетен, әдерге дере историяға бір ұмнылы бат суылы қалдар біткей болар. Жәге бұ күрдік ұлған жон сыжана аймақтыра болағыт, оныттын бір самай бұ әдергәділі біхеге кен тұтту бұд болар. Иван Николаевич Жырков кәлін ете ата күрджіктанан, кені олығын суыла чақчы арылылан, бұрыя суыға мәккелінен, кені ата доқсынлық. Аттанар болбута. Ите тен аттинге аркып көлөлө абип биткенде элбак материалы болбут болуктакыт. Элбагы болбут. Улуг мен токтон чогор бин онда. Ан бастан саха алфавиты гар турурту бут кейинен кейине бит. Комитет көлөлө абип. Комитет көлөлө абип. А онда боллагына Оюнскай сүрбәғылағы білі айбыт үлетін туғынан дакалатшы. Комиссия бірседетелі кені, оны основной дакалатшы кені. Ол дакалаққы білімдені маңны бәтін үлетінен сұруй бұта бұл кенеге ғақиді. Оны көрдіқ біне дәрмен біліңе қарақпыны көді бұл литература вет. Олық бүлігер Оюнскай айымдетін бардың ұрыппыт, бардың сағы-сағығыр сағылабыт. Оны маңы қақырас бұл кенеге ға Варвара Борисовна Окарокова хети докладын наха чуйдык сурян киллер битемие бар. Онтон ити аны оннук Анна Николаевна боллагына ити Анна Николаевна агата мине хем боллага Жырков Николай Николаевич ити алампа олок чугас дуру табарыга. Доро боллага. Доро кинилер олок 14 састарыттан Өте ол бұлыңға балық көлелі баран-бараннар, оны сұрқ сұтынан сұшчутына ғыджанлар. Олы қара алампа, ол бітігі күнер барыр дері бұй әхем Николай Николаевич Жырков, олы құрып бидгі әбіттер. Ол туғынан өттің ғылай кейі тұспа передачын орын сөбеті кәндікі. Ол бұ бігі түрі әбіт бұраты Иван Николаевич Жырков, Николай Николаевич. Олығын мен бола кең тұттығын бұ. Алампа курдук улу хурячы биге аймагы гытар алтыс бытынан. Оны биге бебетин Афанасьева анды Федоровна хүдәгін сөбілен, кені үлетін чәпчетәрі, кенелерге курук, джиақы хайстыватыгыр тугу бартын көмөлөхөн, масла бойка тия хитін кумуғын, мебеллерін бартын кені курук, күйіс көмі бола хэджір. Оннағыр ол табарығыр, чугас табарығыр, чагы белекте видите он бес саллака өсө бир үтүе үйдө биле бар деле Мирогоровна бар аха ол үйдө бил бар аа мен аны тарыкана бун кинети дүпсүнгө чолорго оскола туттаран турар икки тесте отчолорго же оскола туттаран дүпсүн оскола те кине атын сүгер отчолорго же билгин дагын оттон рокка нюкус үй баана жана аттыретлер боллага Иваниклар Жырковы она же биге икки тегинча Ағысылаққа оңыр бұд, арады бейрі бітеттен. Бұм білілеғ, ғызарсвені диетел, үйерақ наркомын комиссара, отчыларға үйерағырине республикаға, ұл салданға, дүпсіңге келдерігі жылғанны күлес біткеге Иван Николаевич Жырков атынан ұскола ингрелететтен. Бәбіт, арады бейрі бітігер оңыр бұд сұжаппытын істен. Ағығын оттан экранға Иван Николаевич Жырков үдемесінің көрек күт. Біз ағылатын күтті салағын ұстығы жон ұтығын тұға қабылла түхер. Әбәрі доғыттыр, чүмпірін әреде, әбол қойын, заңа сколыға кейді өрелі әхметінің ағабыт. Беге бұл тұғасеттергер суақ бөдің үкке менде мәнне ғосколыны бір сұл ұстата тұтан бітерен, тұғыншы 935-36 сыллақ өріқ жылығар кирен әрәбет. Әйеға ұчыталлар онына өрінәчілер аттырыттан олаққан мақтал бұн әтер бін көңілі. Доғытты, мен күджәз ке алғы сыңырдақ бұна көнірім берәрі.
Беги боскула вот, а та болар символуду. Ты, он тон дивсина сколько день остыли было гади. Бери тукам, ся ты над берег был. Андрей Оньеру, а кол кандыга ты берегкин, это онди. Беги учаттар бут, уверенер сайдар, кемис уеларин, иден сағалан туттар бы кейбит, нюку суйбанын атын берег хадиян нетебіне. Джона хеге туақ дейханы гуд. Иван Николаевич Жирковатын дипсина школа тегер ингери түгәнеттен биген орбыт материал бытын гитте бит. Бос школа билген оттан арсияға билдер өтеуқына школа ди. Ондық, аға. Білсеға ет. Білсеға бит, аға. Онна, бұ оскола, дипсина школа та билген директор Рожен Валерий Валерьевич. Бұ оскола хүрдәк достойны дедеққа идеяджар бұ Иван Николаевич Жирковатын. Оты түйет салдақтан. Білген ұрот үстеуға болбы тұғар ұты тағасылаға әме пастановлене таққа әжібіт Иван Жырков атын ұстарға дейін. Ағайық біреме ұлла әжібіт. Бүгін өмен білген ұрот мүжейірінің бәдеткендегі ұлық бұт ұлары неме Жырков атын түттірілін бәчаңы дейді де әжілдер. Бұс қолы наға чөй ұлары етері біт. Оны бін тұлықтан білдім. Кетінші әтті ұлақтан Иван Николаевич Жырков атынан бігі. Бо әдебиет Николаевна бағатынан кене атын үйететәрі, кең араңаға ғылын ай кене атын аттатары бұд, аймақтар стипендия олықтау бұд бұд. Икі түгінші әтті ғылттан. Оны білген оң әтті лауреаттақ бұд. Онтан бір үшігі лауреат бұд, конечно, бігені Альбина Фанасиевна ән болағын. Ити білген істен ағат бұд, ити радио очерка бұд, ити барытта ән білемнәбі Альбина Фанасиевна, кеті ғынчы тоғысыллаға, бо Иван Николаевич Жырков атынан аймақтары стипендияларын ұлын тұрар. Оны бұл... Мақтана бұд, оны тұн. Оны болдағына, главный хиті Альбина... Иван Николаевич тұғынақ кең араңа қағанда таққалы кеті. Бұл первый раз, бұл сүй сағындығар бейді тағысты. 6-15 сыл кені атын омынан барандар. Ол тұғынан бұл көміс фонда кейбіті бұл свидетельстіва бар. Ол тұғынан бейік әпсет еқпет, білген Людмила Горовна күлгіс рекламаға тоқту бұд. Ол кәнеттен салғыз еқпет, көрі еқпет. Я білген бейге ағасы фирбет салғы барар. Санатабыт бейге Иван Николаевич Жырковтен отчыларға хебеске бала солықтан бұтын кәніне үйрағариге бастықы бейге сақабыт сірін үйрағын наркомын комиссара. Кене атын үйететі тұла бүгін бейге студия бұтығар аймақтары кәлін бұ анал стипендия лауреаттар тұстарынан кәпсейлер, кенегелері некеніне кенеғын аллақ, кейіне тұғынан әме кәпсектірі. Оттон бұ түйімек қажа Ити лауреаттар кепсиргерде икки түгүнчө хетте алтан эге олуктадык. Бастакы лауреат ким эте? Бастакы лауреат Жырков Иван Данилович. Бу Жырков Иван Данилович дипсүн учутал. Кине бу бе аймакка бон республикага билдеринен хамай бастакы космонавтика авиация музейин бу дипсүн сиригеттери бит Иван Данилович барахсан эте. Кені хүрдәған бұ абағата Иван Николаев Жырков аты тілі біте сүрдәған үйерен. Бұ үвілені мероприятиғы тарға жаққа әлбәғі тұрулаған үйрелен. Музейін бүтінні тұран берен, көздірен, эскурция бәғін оңырын. А жаққа бай интересіне музейдағы. Олығын бұ аймақтар сөвелеген барамыд Анна Николаевна мия сөвелеген бұ Иван Данилович Жырковқа бербіптіп. Жә, іті күрдік. Кені атын идеяджиға бұ дүпсін орта сколаты әме ұлықан үліне үйтір. Дүпсін орта сколаты арасияға ме бәдін кемігер бір бастың сколаннан білілен тұрар. Бүгін бігіге ағасы фер бітігер. Ус алдын ұлығын дүпсін орта сколатын директоры Валерий Валерьевич Урожыны күтті. Бұғасы бәсті қолбана бұд. Үті өкінінен Валерий Валерьевич істеғін.
Алло, үтөкүнен. Үтөкүнен, Валерий Валерьевич, эгене онна энсалай росколагын, үрнәчиләре, төрөппиттере бу. Бүген биһеге хасифит битигер Жирковтар аймактара тарттан, итенне биһеге аяр бөлөк петататтан. Сүди киһатын жоһунну киҗә җыргытнан итетиге стенеге гаддалибит. Жабахалысты осколагы туғынан Иван Жирковатын сүгер оскола ситихитин билинге кемге үлетен қамнахан истебит. Бахалысты. Әшет әгірлары көтегір үтекінінен бейге оскола бұд республикаға бір қырджаға сүйірақ көгетінен білдір. Аралыйтен дүпсен тройска сиркевін бір сколнай бір қатской осколаға түнінча ағы 162 сұллаққа алы бұды. Байыл Шүйіз бейін ағасылын бәрелек дәрді. Кірдеғыз ұсқолы. Шәп, тәңінші 934 сылдаққа бүтін нәйдет тұрынан тұран үйірілік бұл түгенге сайының Иван Николай Жирков атынан бұл ұсқолы бұл атының әрек қайынген дата тұрар, бір еқа ұлақан датынан. Онан Мантамата, Отутюет Салтамата, Иван Николай Жирков, Сахадаттан Бибастаке, Наркоматен, Осколова Бутсюге. Все, беринги ко мне, Осколова Сьюз Отутогос, Сьюз Отутюсого Веренер, и Кидэнча, Вон Тогос Саллахтан, Республиканская инновационная площадка, инженерный класс, Сентьеманан, Лебедевит. Байыла мия бигаргати болла, кетенче сүйбе сылга, сүйбе бир сылга, бұл статус бұтын қалдан бігіт. Валерий Валерьевич, оттонде бұл Иван Жирков атын өтетеге қолы бұр научная практическая конференцияларға болуын, кене атын сүргітуге, түрікчетін өретеге, ағайық тылынан туға тенеті, өрнәчелер үттілеріттен? Иван Николаевич атын тұнбастығы өтсірет, веретеге бейеқі бүтін приоритетке тұрар, бейеқі ұшқола музейін фондатында қаңатыйға, бұл сұллата научно-практическай үйлелер үйтілмалылар. Оны тағынан әйіл Иван Николай Жирков 315 саға болары баланынанар, онына болдағын ұттын бұлан бүлітінен музейіне роктар, класс, жастар, Тобысы үйтеті үйленір, бетті үйттен бұланына әнжілдір. Онында тобысынан аныңызғы үйеріқ сұлын, беге Иван Николай Жирков атынан декады біттеріптен бағырады. Ты бұл молодестерін ға жүгейді? Бүтін сұлы бұға қаз бидді тәрәмі тегер бәртігер кетілдірін бері. Валерий Валерьевич, сіз па болық бұны егіз қолағы тұгар бәтін кемегер Ансия Николаевна Бажадунова үйеріні әдж Бия школа выпускница, да, били. Он на кинике псиан турар самай бастын өрне атчи партата дейін бар етеден. Он на дейін чугай юрақ тәқтір ол ролар етеден. Хиті күрдігі чугай югестер халғанан барар болуқ тәқтір хейхі. Қома юқ ойын бастын партата дейін туықтар ағын соқ, туық адбақ, чугай туықтар адбақтар. Саңа сағалағаннар кейді дәқтір еде. Бәйім қолыбыра бұл Ол сүйчігәйтші. Біге яқы мақтана бұд, бұқырдығы депсен ұртыс қолатын Иван Николай Жирков атын сүгер жоғыннақ, сақайрын бір күрджаға сас қолата. Депсен ұртыс қолатын директора Валерий Валерьевич Урожин біге қағыз фирді қол бұн әртті. Деге аймақтары бұл ұс қолы үтірілетінен ол ұс кен тұттар болуқта қыт, Жанны Петровна бұл қоланы күтті жа үйтеті үлетігер болуын, оныттан Иван Николай Жирков тұғынан ән бұл әдер күліне кейі бұғытынан. Беге депсен ұртас қолатын күтті тот сетемін әқті көлелі әбет. Бұйыл әме бұл ұл үйге баран мұд школаны көрімі директор бетін шыбады көрсін. Қыз класс айы класс барыта кемері атын сүгер әбет. Оны дәлбі сәрге көрді бет. Ақай әрегер білдер жон бір дойды лақтырна. Бір дойды лақтырна. Нәрігенеді. Например, история туға қылаға кемері атын сүгерген деп көрдік. Онына школаға кері түйәт ұлхан баға естенді бар. Еменна бұй Иван Николаевич Жирковқа ұңғылды бұд. Онына бұллағына бұй кетігінші әтті ғылтан стипендия ұлбыт жоннар тұқтарын барытын ұнчыбады қартысқаларын ұлбыттыра бияқа наға чүгі еді. Білден тұр. Жетті ұсқолаттан түйіл бәқ стипендия ад бары, Людмила Горовна? Отон
Уоникики. Уоникики, бо стипендиатор была мен тохтатым. Анализ там, утюки, атан, утитен, лауреат стипендии имени Ивана Жоркова Деманник, книга Тахаран Турабан. Он был лана, он был лауреат Танаган Бардахана, сюдерен тирехиней. Тоха бит. Холовор, бо бир лауреат Анна Петровна Жоркова, эмия, за Российская Федерация утюляго чуталете, депсину школатан учутала. Кини бо джолур Степанов тяногоны белемнен, хеттис класска юренегеттен Иван Жорков төрючитюн юрепиттерикен. Ити башкарев көребиттерикен. Башкарев поллағана Иван Николаевичка памятник оңорбута, бо стипендия. Бо боллағана Василица Протопопова, кини боллағана икетігінші сүрбәғылағы Анна Николаевна Жоркова сүйіс сағынан Барақстан бейті тұннағар тұттар бұты стипендиата. Бұл Василиса бұлағына Вероника Сивцева әме дөпсен осқолатын өрін әтшеті. Кені білігін ұжы студентка өлігет. Бұл жылур Степанов деп бастақы осқолы олырттан стипендиапыт білігін Москваға өрің бүтірен Билигин дағыны ман өлі лігі жар, жолур әсі кәрсияға. Онтон боллағына хамайн тирехіне мен бәм университет көлелеві боламын бо Альбина Афанасьевнаға қақырас лауреат ол сертификатын бір еметін тұттары түгенттен көстер қартысқа. Кетігінші тоғыз сыллағы. Бо боллағына Хабаров Александр Прокопьевич. Бо Хабаров боллағына мен университетке отутсыл өлелетім. Ол тухары біле дипломны үйліға анбастан университет история тігір Иван Николаевич Жирков орлоғын оны үлетін туғынан дипломны үйлі көзімізге әбіт студент. Қанық қая дойдыны? Кені қора тұғыты. Арай бейі Прокопий Алексеевич Хабаровқы туғылы болады. Хабаровқы туғылы, онны болдағаны саме интересіне болдағаны бұ. Иван Николаевич, онны бұ, мен әхем біргітір әбіт Балтылара Парасковия, Әдейдері Парасковия Николаевна қос сені болар. Оның еті мен қайдары әрінер әтімейті оға дальше, науға баран, еті теманы салған туғары үлелері біте болар дейін керетім. Білген ағаш өйдік сұсновый борғаты министерстве әйінен бар оғылыр сайындарар кейін үлелі хеджер. Молодец. Олы бәт. Үтіндік интересіне лауыр стипендиаттар дақпыт. Онтың боллағына Павел Васильевич Пермяков, бұл журналист, ұғалдан, телевидениеті болан, ұғық дойды, ұғық тоды ден әмее бәлері көрілерінен ажақа үйчігей кейінен орбұттар әмее Иван Жуков сүйіз бе сағығырананынлар. Иті кені сыйқыллақты, арас дойдылар ғырыларын тұғынан, иті Пермяков. Иті Пермяков, Павел Васильевич. Білген кені әтергі ділі ол бұрғанға өләрі хеджер. Онны боллағына ұттон Хаврова Марфа Ивановна дөндіпсін іті осколатын музейін директоре. Оны бұ музей, школы музейі ажаққа үшігейді көлелір. Олен бұ Марфа Ивановна ме 2017-те ғылаққа стипендиат болан тұрар. Онтон іті башқаруы әтер боллағына ұттон кенік скульптор болан бағам бастықытын Иван Николаевич бүйін тұрған үті осқолын негер білген да тұрар. Әйті кені ұңырбұта тұрар. Кені ұңырбұта, онында кені кәнікі білі бағар болан ұмайын неген аты хилге тұр бұтын жа кені бәйті сүйрен көті оған ұңырын білген үті бұ. Бігеме бір стипендия апы деті барақсан. Белемнер, инеканан биги кинини кытта бутүһүмә кайбетер, онтан келер түһүмә ка. Хатаннагына кепсет якпит. Же аймактар тогу бу курдук. Эге анал стипендия оңорон, анал маннык фонда терген, хиди курдук жамы кытты. Дигинен олус үйелек үчүге терени. Мен этимре мусустар сүрбекке күнүгер. Иван Николаевич Жорков төрөвүк күне. Олігінші бігі бұл ғылын айы бұл екетінші әтті ғылтан Иван Николай Жорков төрәбі күнігі арқаянды бидде лауреаты стипендиатын ұрықтақ бұд. Ол стипендияны тұн фонд әрімік бид, фонда бұд секретары бұл Жанна Петровна. Кені сүйрен көтін үйті бәйбіт, қатшыны бәйбіт бұрақсан қомы еб. Аймақтар. Аймақтар де арағыны көқтіяқты күттір бұлықтақтар Жанна Петровна. Бары білі бағат түнен, көңіл өт түнен, өйтетей бір ұлыған көріңі болдағын.
Ото мен народный поэт Сава Тарасовтан сақлықпын барауын үтеке барақсын, үйеліхе кымнақ. Үйе да ахан баран үрі ұңырардақ ден. Петіне беге бұл аймақ бұтын Иван Николай Жарковы үйеде дәрівет бұл маңнық стипендия анавып бұт. Екі түгінші әтті ғылаққа. Оны бұл білеген бұлырын берехтәк бұт өтебілі алғас. Это тух хамск болом туран. Кайем бербаққа бұт беге боланы екі түгінші бұл сүрбе бір ғылақ бұт. Он тосыл лақпытын Галина Накентьевна Захаренкаға тұттарықтаға дебет. Бігеме коллега бұд? Коллега, аға. Бұ білілі журналист. Кені боллағына бұнға чүгей видеофильм оңырын. Аға Жырков Иван Николаевичқа, онына әжей бетаны Николаевна Жырковаға. Оның бігекен яқы тұттары бұд бұманы. Аға, онтын бұйыл. Олы сөзіге, жанын бұйылғы Иван Николаевич Жырков атынан журналистарға анам мұт бұ анал кені олығын үлетен өтетегі өлеспет білілі журналист бігеге коллега бұд Галина Кентьевна Захаренкаға тұттарылар тұғынан үте оғаруыны өгеге бастықыннан еттігет, онан салғы реклама кәнеттен көпістек бет. Отчаларга бигер республика битегер, отчаларга сахарин автономитегер болла. Дюгерагарине өрө туппут итенне биге сакалу учебниктер бутын, тегерегер осколалары итенне билен турар сахан интеллигенциятын үрө катардыга улуханыр оллак, отчатагы биге автономия бутыгар бу сака серин үрөгаритегер сагаланытыгар инники кардыны оңорбут Иван Николаевич Жырков үрөгаринер комын комиссарын үйтетит оның бүгінгі ағасы фергі көп себет. Ағай қаллағаты кенай мақтара бұ күрдің сақа әрін білілер жоноден серияға кенеге тағарын тұралылар. Оныттың бұ кенеге ғай кербі жонтың бейдестерін бейін бейге ме ағасы фергі қол боқ бұд. Жа реклама бұр үхпітініне Жанып Тұровына бұ 19 сылға Иван Николай Жырков атынан стипендияны еге Галина Захаренкаға анавы күттуынан етіндердегі тұттыңжа өссі бір лауреат атын тұтан олырығын. Антон, бұйылғы стипендияны беге тұттары бұд Дюпсен орто сколытын отличник Сиросийской, онна республиканская олимпиадалар кыйлақтырыгар Иванова Нина Викторовнаға. 11 класс Дюпсен орто сколытыгар өренер оғы тұттары бұд. Бұ ағаяқ қонығынан бұ стипендия, бұ сертификат аянныға кенеха. Ты, бо Иван Жирков трябик куне, муса стар хурбеки куне. Юн бола, юн бола, ди. Где бу кисту нам биго се кепсети хпит, бигистер битнен кинью народ трике дларнага наука, практика, конференция тигер. Он нагар бо колбахтах араб дой дуларгар. Дубай гетие улете бигирем мит кис. Иди курдук олус ситихиле куна барет тунен. Айм нилах жугай кен сакахерин. Инникитин кен туттар жана булухтах. Стипендиаттар бұд, бүгін біге Иван Николай Жырков бұдатын жоғынақтық сөгәлілер, олардан бір дәстірі білген біге ағасы фир бітігер қол бұр кейбет, Джулур Степанов. Күнісі 70 класқа өріне әджен дүпсін орта сколатығар Иван Николаевич өлбәді бұд үтіу атаден, күні түрікчетін өріп біт үтчат болар. Білген жек енергетті ағасы фирге қол бұна бұд үтіу күннен Джулур. Джулур, дарабо, бүгін студияға Людмила Егоровна келен олар. Уаннатон Жанна Петровна Григорьева, бо Иван Николаевич Жырков аймақтыра. Джулурджа бастатын тұрын беге әйген бүгін эфирге кіттаргенен әғарделейбет. Уаннатон бо Иван Жырков атын сүгі әджерін әйеға тұс олыққор, бәғар түгі берері. Төхі итікәнеттен сетихеленнен кене олығын өретігі баған үссі күрбіт болықтақ. Истебет? Томин Степанов Джулур Владимирович Деммен. Білген ЖКХ паритетный технический управлятор главный специалист Ливен. Ол дінде екі жыл ұстата дипсин аға бағылған сол бұл ашықтың үлі әуті. Бәйім Московский институт стали сплавов өрімеді. Бұл үлінің қасайты қалуа 2010 жылаққа оныс класқы өрінесі жан Иван Николаевич Жырков атының стипендиат бол бұтым. Иван Николаевич олығын оны аймақтарын өрекпеді. Салаячым Российской Федерации Тюляху Чудала Жыркова Анна Петровна әті. Анна Петровна өңгөтінен сақы национальный архивыттан әлбәң материал құмылды бұтты. Ол документары үш сұлы сата Анна Петровна өң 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 өң
Иван Николаевич, Вот он основной документ будет именно сохранительный архив вот он будет тогда. Он до этого мин и Анна Петровна коммунистка такая, он эбем ики эбем икин коммунистка тогда. Александра Николаевна он и Елена Григорьевна эвелем коммунистка тогда. Ол тюмигден эдакпай документ будет под копиятный электронный. Он его копиятный корен рутан нардан уже тохом отдохнут перечи. Он ног. Бүгүнде бул кинигени бийиги тутан алрабут жулур. Иван Николаевич Жирков тунан онна же эн үлэн бу кирби дебет. Бу батта Людмила Горовна. Жирков өлбө дебе дүтүата ден. Же лохан бу бете анан нардан каз бидди аймактарынан тыыран бу курдук алар бута. Олус керек сенер булени хурьергер жулур же өссө бегар тух саңа сана өскө битей. Кен тутту бир додулагың атын өрө тутуу оннаттан кихи болоргар атаккар турарга эмне терек болбут болуктак эн санаң сананкана ити төрчүнү оңорго бихи именно Иван Николаевич ологон үйрөттак битти кине оны эдер сагар ажакал бага жетишпит кихи болор ха онно ондук болон бийга именно ханга улаатан эрер осполог олоргар онне эдер учатка улухан премьер болор бихи осколот Иван Николаевич атын сүгөрө бихи кырдыдактыын премьер болор бихин акинни стендовдугар атын көрөбүт бугунтеспитинбот ол премьер оңостон кыйыр болокбут үрдүккө тардыар болокбут сөпке таган онен кос кос эхең Родион Жирков эме тарычы бу Иван Жирков алоган үйөртөнген кини силиген эме болбут эбиккинди оннук аха бийтинде касты тарычын оңорбуппут оннук күрүн актакана тох дүпсүн элеге окшенен бары уруу бары аймактар болобут себеп болуш ичиге билигинде тугул элегини эн бу олог жаак коммунальный кайсыбатын салаатыгер бар биндетиңди жолур оннук аха Москвага үйрөктүн битер алло истебит бии итинде улана тугунан жартынабыт хаңа кочоону тутуларга жак задание белемдейбит тох инженерный уна паритный технический үлө болор олус үчүгө жанан мин мана кылгастыга тарбинен эссе тох ити бул стипендия бутун михал уханыңа болбут ха ону спаска деп стипендияны мин онна как раз бии аны эге бар болбут ол эгеге белемденерге тохка күйүскеме болбут репетитор. Өссө бир стипендиат Жулур Степанов аят ута үлели жарыттан бийкен туттабыт. Молодец оголу. Молодец. Же бул этен ар быппыт өссө бир бул билиген бул быйылгы стипендия аптуна эле тек кана багырбытың да Жанна Петровна. Бул бийка ети кирдил деме көрүн ол кенттен. Истебит дарабо. Алло. Дарабо. Алло үтүү күнүнөн. Үтүү күнүнөн. А бу верин лак костюмне не гадди дивим бар экен. Ал бинас насевнаны чола неге? Тук мен бала туу билерин унум деди иди. Иван Николаевич Жирков атна премия улуктап дийит. Онду утту суума така хийдемин дийет. Бу аймактар улуктабыт. Стипендия. Ага, стипендия бут суумата 10,000. Итинни курдук Бэжунун үйөтүтүгө канны барар уруу эме кылсын деп боллага. Жүчбөй сагалаган. Он бого боллага ди. Очогунаттын кехине бу эти ийтти битти жолур. Бу ити ол фагана
Бля, хочу грымчик беремети горол степени ламбер и репетитор ламбер тоханан и ти дугура хакирери гор тоханар. Бабилингё голор бу теми дугура хакирери белемне нахеджалар. И ти Василий Салахнина. Кинелер эми симбилити би хочу бу Иване Калаве шартнан степени наллахтар ол хочунан. Дугурахтери гор даганы тоханыхтары диханы бут. Он утон хаме кларная бу. Бетерехтер, бекюгер, эренер болуге хеге сага хурар. Сага хурар. Степенди. Эссе бит, десте бит, колбана бут, дыраба. Алло, дыраба, дыраба. Итекунен. Итекунен болуқтун. Исте бит. Ага. Ажигаянтен агады болуқтун. Дюшин Атос Колотын Иван Жукубатынан агады дейхпын бағарабын. Мақтал. Мақтал. Ага. Мен кергерім едін алта хулла бітә. Дипсинге бе? Ага, дүшімді, алтығы үләуді. Кемдені? Юнна Ширяева ген. Юнна Василиевна ген. Олысы шүгей? Оны әжігәнтен мақтынамы тәңі дүлекпінің бағарабы өтін дүшін ақтос болатын. Мақтал ұрақ үртенерен кел бүткет. Эхеге жекергенгі тәме, Иван Николаевич Жүрков олығын историятын кітті хебәсті аға бүтті. Же, ұлан көрдіқ Бу аймақтарға денник үтіу аттыры үйететенихи өсек кенегеннен, әтерге жері қоғынынан, айымнынна деме берілден әді. Эгі аймаққа жетенник бәғатігер сағалағаннар балылар доқылы бұр. Кенеге құрыян қолыны көріуге, қоғын құрыуге. Отын мен әтерге ділі білген оларын әттіқ ары әдерім өбді болылар жебін. Олық Иван Николаевич үтетематан арыянмын. Олох наука барыхтага биппинди ханы. Итикенигене оңорон баран билин, ахенике агам көрдөк бине. Ону мен аны кеннике болганда мен пенсия таган барымнар, кенеге таарынан жарыктанар болдум. Сүрдөгүн үлүгөн, ола и сүрөк биттен багарын. Анна Николаевна Жоркова тугунан тогогон сагаран Аллах кенеге оңорбутум. Онна боллагына тогогон тогу сагаран Аллах эми дорога долголетию ден. Эмей кенеге оңырбудым. Белігін боллағына Анна Николаевна, конечно, кені тұғына ғачуы сұрдық кейі. Кені тұғына материал нағал бәк, бартын мұңня ғаджабын. Онна Анна Николаевна тұғынан сүй сағығар тейбет тұғынақ ұчуғытал ден ұлық бей республикатыр кені соғытық. Онна мен әдебір наға істерақ біттен мақтанабын. Оны кені сұрдық атын қайда қырымы үйететекпін наға бағарабын. Олиген итинди суруяр үлага колонорум онны мен этерге дылы аймактарым сеннер битигер эми оголар баллар хүддәгән диктеп үйрәлләр оны бала биле мен огар дәхпине итиндик дигән эппеттериттен билемәне күннәгәннән хиҗрәт бит боллаҗи оны билеген баллагын уже биге бебит иччаттар битигер маннык Кеге өті кең тұттар аймақта ақпыт, тұмыс тұттар кегелі ақпыт. Оны кәпсе әбіт өсі бұ, сетеме салға бұт, Анна Николаевна Жүрковы сүйіз састақ, үйе састақ, күр жағастақ бұттен. Құру кең тұтталарын бағарабын. Жә, ите ханағын бігі білеген күлгас тоқты бұлға кәніттен, істе ақпыт бігіға фонда бұтығар әме Анна Николаевна Жүркова әтен қалылар бұт үліға бәрені, Оғылыры таптағын, осколаға беріне туғынан санатын, қылғас тоқты бұл кәнеттен істек бет, кене тұғынағар, бігі кенері күтті кепсетен алтыған тұрабыд. Бігіні күтті біргі болын. Бігі қа историяны кеге ұңырырден бәрген әте бар. Олы бетер болуққа сүриятчы бәйтін әемнелерінен, ұчутал бәйтін өрнеятчелерінен оттон салаятчы, нұруат ситен құтан тақсытығар кене олығыр үтекен солу ехі қалылар бұт боллағына, өйлер тұқары кене ата ұмнылы бат. Ол үтек қолы бұрынан үтек мектетінен бүгін бігеге аға сафирге кәпсетер, өрегірейіне бігеға сәбеске біласағына, сүрбәхіз 30 сылларға, чақчы сақан ұруата өректәғ болуқтағын тұрулас бұд Иван Николаевич Жүрков тұғынан кендер аймақтара бүгін бігегі студия бұдығар келен. Олар-олы кендер кітті бігеге аға сафирге кәпсетер бид, істеячілер әме санағытын тердеқтін сөп, білген жа бағалыста Людмила Горовна істек қайын түліпен кетті. Дараба олырым істебет. Алло, дараба олырым. Дараба. А, бұл ұшқазда Ермалас кәйбін. Олыс тұғалақ пазналағасынлай бейзі болы тұра ден ұланды мақтанабын. Оны ұта бұл Галина, Энекешіне Захаренко, Анна Николаевна Жүрков ұтығынан бейзі ден олыс сөйге көріп бүтін. Оны ұта Анна Николаевна барақсан,
Олох бәзін тұлының жөбайдық кәпшәйбіте, байнықлары жүр көп баланпалығын, Иркутская қорықы көрсіптен тұғынан, кейін долгвестер кәпшәйнәте. Оны бұлым аның етәддәкін, ото бейеға бұл сағырыгар Егор Петрович жүр көп, Александр Николаевич жүр көп кен ұтан, үйәрің ағылдар білділек қалаяшылар бұд политиктері бағылыр. Бұл бұйонлар Александрдақ, Егор Петрович, бұл Зиркоп, Иван Николаевичқа ханарымыз аймақтан дөйен, бұл сақалы сезінен үйі салағамын. Мақтал. Мақтал. Вопросқар. Бұл Иван Николаевич Зиркоп, бұл кенеге тақсарығар сүрінің әтчіннен, Александр Николаевич Зиркоп бұл бұды. Александр Николаевич Жүрков, Анна Николаевнаны күрік көрер, істер, көмілігер, өйөбіл болар кейбіт. Сүз сағырме бұран әғаддәлі әбіт әкейбіт? Әғаддәлі әнаға барақсан. Оны болағына күрік, өтін бары ұғалданлар болла, бір ұрайонлар. Ол ғынан бұран бұ Анна Николаевна Александр Николаевич күрік етереді. Әм бі аймақ бұтты өден. Оны Анна Николаевна етереді. Олақ ойда бәппін, оғынан бір фамилия лақ бұттыр. Ғынан баран олақ бәтін қаныру аймағын күрдің көсір істері тәхіп. Оныттан үті түрічен үстөй еретен бардақат ұғалдан жұрқовтар бағар түрділер олақ барты бір бұлын сөбеті бұлы. Сөп-сөп. Оның бігі кең тұттабы тидіні күшуге оғылар бағларын. Бұ Иван Николаев жұрқов күрдің кенелер әме басақан орудығар әлбәғі түйіні оңырай дәржандар болақтар әді. Бағалысты қолбан әрәдір аба? Бұл үйдәші өйіп үйдәші болы тұрар. Онымыла бұл Людмила Егоровна бұл бәйтін түріттерін тұғынан Чолан Иван Николаевич тұғынан, Жүрков тұғынан үйетті үйдәл бұл өні үйіпіта. Оны мен оның сиякқа үліл яқпеттен білебін. Оның кенеға мақтабуын білдірабін. Оны әттен бәйім бұл Иван Николаевич Жүрков кіргені Марпы Ошыпығына Слепсова деген әті, мен мақтаға әм Игор өшіпі Слепсов. Бұ Игор Спирдонович білді бұл. Игор Спирдонович білді бұл. Білі бен, үті қасқытың көрімін өрттім. Оны Иван Михайлович Араманап, профессор лекция ғарығыр, бұл Иван Николаевығы нар ақтан әріреті, ұлаттақ түлеліна комсомолескай пропагандистері әтчеті деген ақтыреті, оны өтуту сылларға Дүпшін әдәрітчета комсомолистыра үддақ күшкі таққы ұттар. Үйіні құлығыры Зақар Васиев, Гоғалап, Күрді, Горбунова, үйті Иван Михайлович Шараманап кергені. Оны үзікімге ұз алдантан Николай Николаевича Койомап, Бөті Балайвы, Саммуап, Сергей Степанович Басидеп күрдік. Тоқты үйді алған диетелі республикіні қалай бүйденлер. Үйінен таққы бұттар олар күтті де бұй Иван Николаевич бірге тағыштыға дей. Оның деді үйінде алуған қомайық енкінің өріға біт, оның әрді өйленің қал біт, оның мен жа бұ бүйінгі бұ бір инеттері әтшілерге, үті әтшілерге дірің мақталбын білдірі бұн. Бұ Иван Николаевич жақчы бәтін чағылқа юаттақ тұлыннақ тұлынан әхінен сақан ұраты бар, әлбәң орбұт онына Оннук Игорь Антер қалан қалбытке болар. Мақтал үйде сәңгер. Ой, Игорь Спирдоновичке Аллах мақтал. Ені итіне мәні кеттен әбен берекпін сөп. Амма чығыя, оны сорыным ұлан Иван Николай Жүрков бары петте ғынекуңа бігі өреміттер. Оны ти амма чығыя, кеге оны емне ден кенеге тегер, Ване Жүрковтен бір очерка тағар бұдеді. Онына ұян тұрар. Бо бігітіттен, барбатыттан сүді үйірақтәк, үйдәк, Ване Жүрков бары. Еті кенені тән тұрар? Еті аммачық етін. Эпиттілара бары соға, отыт бір әрі сағығыр баран қалбыты ден. Аджақа тоқтан қомайын тұрын. Сұруй бұты теке әуінайым, не ден, кенігетерін ғачы өчір кіта бар. Қайдақ кенілер еті петті өкін өкінгі бігі өреміттерін. Сөп. Анта сорунум алған боллағына қайғы ғытан түхәтім дейінеті ол қақарас құтығы солысқа, оны бүкінеге әме келбеді. Оны боллағына маңық дейін құрыр. Қайғы ғытан түхән, дөйді тұғар тиян алас, от-тот, от бұғығар, сүйрі әджеллар,
кини Иван Николаевич онна Платон Алексеевич Оюнский. Онны күтё жоннор бун даже бу кайгытын түлбер көрөретим ден. Суруй бүттер бар. Онан Иван Николаевич ол хагынагы өттөн бары интеллигенция бары бекке билер, кең туттар, улаханлык өттөн сыналыр кийлери эбит. Бу кендики документтерден деген көрдөк. Суруптарыттан. Билигин ити бияха этте же Ирмалайс Кребин, бу Галина Кенчен Захаренко нахачу очеркатын көрдүм ден. Де ити кийнени бука астымыт, олох карагула көрбүп булуктак. Оннук, ага. Бу хранители времени ден учойба цикл барди. Эге компания катыгар. Ону бу Галина Кенчен Захаренко бе аны кланы мен сайына дачагалыбын. Ол дачага ардык ба болон турдагана мен Анна Николаевнаны стопум багарабын ден. Бу алампаны Билетин нахор бүккейіне ұстопын барын. Ардығық бәуті өтірдағаны барықсын келеннер іти ұстовыттары. Оны мен білен наха-наха Галинаның кентіп намақтан абын. Бүкіне бар болан Анна Николаевна 9-19 астақ кейі тыннақ мүсіне қаллаға дебу бейе. Сөркетеғын. Оның олық наханырк сүгіру ебін Галинаның кентіп үлетер үседенік сетігіне. Оны хетіндік Асторияны бігі дойдуғдың керігелерінік передачалар өсі таққа тұралларын ғарбағарабын. Олыс шүге. Сүрдәғ жон сөбілән көрір передачыда. Этергедлі кем керігеттірі бол бұд жону? Жону. Түйінақ үтуі мәсіндерін көрдірір, кенлері саңардар. Бігі түгінші тоғыз сүз араға, ікі түгінші араға сылылар ортылырғар. Очылырғы де Анна Николаевна барақсан ағуын тоғы састағыр кенені күтті көрсөне ме арадияға ұстан тұрабыд. Онны кені әтен тұрар. Бұ хірге кехі үленер өту тұқтақтен. Онны бірді бәрелер олыққа кехі үлетігер бірінелеғ бұлықтақтен. Өтен хағын тұқары ұчуталынын релавид кехі әтен тұнан қалылар бұд. Үтеуекен нәқтыларын істен ағығын кені үтеуе мүсіонігер сүгірген. Мен бағаханам ден жоңы дұрубыя, декерген жолы әйеті үле ғуанна. Үлеған жоллақ болаққана үйені күрді күхуре біп бұйыда. Күлғаны білбәккен үле жолы ден наға чүге. Дөксі мен әбебін кейеқаға үшіге сыйын. Дұғыр атас ден самый күнді біт. Ән әлбәқ атастақ дұғыттақ болақына әме күнді. Ол ең бұлырғылыр әтелерді. О жұрдақ қобық оқтан бербәттен. Әбет үрірі бар болбатты, кім дұғыттақ ол жаллақ ден. Ол күрчігі біт, наға күнді біт. Ордық бұ ұчғыталы біт. Самы жаллақ өле ұчғытал дені біт. Дұвайқы тұрғырайдан әйдәрі, тағым сәчөтері тұтырайданығар. Сытан бараммын, коллективы хуғық болан бараммын жөйтәдім. Бұ ағуын дұғыз сасбыр тейбеппен ұчытыл боламын оғылыры мүте санатынан оның кынаттанамын бұйыты тейдім дей ханыбын. Оғылырым барақсаттыр. Бір бірайын егі көтіп бәттір. Біліп енсеға бар бұтым кәнні. Құрутым бірайын егі айы келерлер. Оғылырын, өрәппіт оғылырын келерлер. Төйімі ғойлі сұттаққаны, көйен дәжі тұрба күрдің болан сұттаққаны кейреннер, үмері үйдіқтарына, томыры үйдіқтарына, сұллатақтарына олақ чәлбәс кене түйегі. Олыр дейін най үшігейдер. Әйтіндің насырайынаты ғойлі сұттаққаны, оғылырым, өрепіт оғылырым кәлернер, сұллатылыр, ұратылыр, үмері үйдерді. Де үкілін оңын, ұрыққыларын, ағындақтарын, әттебістенген кенелері күтті күссен өрен барабын. Бадылырдығыны сұтабын, оны матты. Әтереді мамыты, оғылырғын өтті жөй бақаты күлбідің оңын, кәпсеппетін. Ол нәме сұттынды, сұтыма ұлтыр дейдеді. Күрі, өреппіт оғылырын үшігейдіре дейін, оны күшігей. Отын бұ біліңәңі дылы. Бір бірайынығы мүтші түспәттер қаянды келерлер. Әне тұрын төрәбі күнмен кейіргес болып, үсті лау. Оғылар дейін оннық болалыр ебіт. Чонан мен бұ күрде сағыспа тейбедім, бұ оғылырым үтіе санарларынан, аймақтарым, сиенлерім үтіе санарларынан, собы чоғытығым бұ қалан барамын, олан ұғатым бұғылақ, кенелері үтіе санарларынан кынаттанамын, намақтанамын. Әхе
Эхэ мактанан, эхэгэг өрүү кенет тэгэр баргэтгэр мактанан барахсан, сүйс сахагар дээрэ олорон бу олуньйгэ, улуқтан туравда. Кенеті үйэн хаан тухар осколағыл элэн учуталлан жолонным дир. Кенені тэнэ калкыр династия барды. Бо беги бо Жирковтар, именно бо Анна Николаевна, Иван Николаевич Жирков, салгыр, бияха горныйга, бердегесте, хорту сколатын, Семен Данилов атынын сколатын, учутала балтывыт бар. Татьяна Николаевна Дичковская, онна улустага гимназияга учуталынан лелдир, Сахая Петровна Харлампиева. Мекенелер бо эджейбит, онна бо... Абагавыт тоғын үйететерге үлелі әлі әлі. Үйме көріні бүгін ара әже долгүйдақып бұлы, отты мен хегіннен өссі кейін тұтынным бұқырдық. Хеге аймаққы татын үйететен, үйеттен үйеға үттіктен үтчекке кепси, тарғата, білгенер әжергі долыс үшіге түмік тылыс дегпін барымын. Оттан бұл кейі аймақтарын түрчетін білері үйретері қаяндан ада олығын боллағына бұманнық стипендия олықтау бұпыттан оны маныттан әжейін бараққан барды демін барды демін тоқтатан қабеспеккебін өсе дағаны салғы тұруқ бұд әті дейханымын сылын айы оны оттан мен декәнні біттен бұл оғыларым әме балтыларым салғақтары дейханымын оны тоқ бар стипендиатор бұтығар бұқа барытар мақтанабын. Хэп, онна же, бүгін хэгэ бу икки болан кэлбэкэті мэлэсэ чугэ, эдэр ичат салгыр үйтэти үлэтэн. Үтүй кэхэ барахсан үйлэхэ кымнах, үйэ да ахан баран өрүй тыннах, үтүй жамутатын үйтэтэ тұруғын. Этэнгэ болуң, ангыскэ фирге көрсюх кадэрэ.